位于桃园县大溪镇萨乌瓦兹部落，教会的建筑及设计完全出于信徒及部落族人所建立的。这是一个以天父的思念的牧人教会，要演出的作品是原乡阿美族农作物换工互助文化精神，内容呈现的是东台湾阿美族群在40年代以前互助文化的价值观。 Ifo, tano lemed ka o mahita i, tatosa kita mamini ta hakiya. Ay, kami no mita. Ano hatira i, liliw han kiya kapot ita a mipaliw. O fafahiyan i, saan han, law i cihalaan. O fa'inayan haw tayni i loma'. Mi'olong to la koliyaw i loma' han haw. Hay, ano hatira i, nana'angen a kaysing na'ang han to haw. Hay. Idang! Idang! O, nimaan? Ira ko limaw iso. A, nimaan kita? Nipaliw. Nimaan nipaliw? O fa'inayan i, ni'olong to koliyaw haw. Hay, hay, sowal no ko ci Sawma. Fafahiyan i, focot ta cihala yo. Hay, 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 tala sato kako, aray. Idang, idang! Ay, nimaan? Malafiay to. Caay ho. Ira ko lima sa no dafak. Iraay to. Nipaliw i loma'. Ay, nga'ayay, nga'ayay to. O fa'inayan i, ni'olong to koliyaw haw. Sowal hato ko. Fafahiyan i, nifocot ta cihalay. O, ha, aray. Hay, hay, hay. Idang, idang! Oy! Malafiay to kiso. A, malafiay to. Ira ko lima sa no dafak. Nimaan kita saw? Nipaliw i loma'. A, mamaan. O fa'inayan i, ni'olong to koliyaw haw. A, sowal to ko ci Kacaw. Fafahiyan i, focot ta cihala yo. Hay, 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 aray. O, paliw ako. Hay. Mita to, lalime to kita. Hay. 你走快一点，我才好。 Wata! Kakahaday ko omah ita. Waw! Kakahad ko omah namo. Laloken a matayal haw. Hay! Mama aca to 'ayaw no lahok, minen ta ko tayal ita maemin. A, mahan han, mahan tini, matayal kita nikapkap haw. Hay! Fa'i, o maan koni? O, o kalahay konian. Sapi'ading to cidal haca kafadet mama. Hay. Hay, madah to so'aw. 你是原住民的，我是原住民的。Paliw ako! Mahan han to! Malahong to kita! Hay! Malahong to kita! 不要太远。Aka. Malasamanen. Mahang kira omah. Roray sa matayal. Ati paliw! Paliw ako! Takal to ita! Hay! Ako a koraten. Paliw to ko silaw. Katongitongi, hata haw. Hay! Ano matini, tala'ayaw kita milayap tona calahok. Miinoli kita. Wama niyam i kakarayan, miaray kami tini sanan. Makerid no miso ko tayal niyam nano dafak. Tangasa matini kalahokan, nanay haw Wama. Mapakalemed no miso, makapah ko nipalomaan no niyam saan ko nanay no faloco'. Misi'ayaw kami tona calahok, nanay mapakalemed no miso ko pilayap no niyam. Pakayni han ngan Tapang Yis Kristo a mitolon. Amin. Wawa ako! Hatira, mananomen. Icepen ko fa'i ato faki. Awa sato. Alikanen kita. Silaw. Silaw. Ira fokah. Ira fokah. Ay, samanen ko mato'asay. Cahiway to. O, pare ako. Hatira i, maherek to ko tayal no mita to dafak. Ano hani? Ano hani? Mapolong kita tatay. Sa ita polo ako mitasoy. Aw! Ay! Ira kami talingan ako kasoy tira. Ay, kami ko namo. Macahiw talotok sa kami. Kasoy. Kasoy. Malingas to kasoy. Wawa ako, tato, nokay to kita. Wa, paliw ako! Kami tato, lalipit to kita! Hey! Paliw ako! Tatata! Huy! Nga, Jisu. Marolay to kako. Anana. Ini ko talo'an ako ita. Dali, anini talo'an ako. Panahan ako ita. Ini, ini talo'an ako kasoy. Ako. O. Ay, panahan ako ita. Kamangay! Hay! Pasifana' ci mamo tamowanan. Ma'araw no namo ko 'alomanay o paliw no mita o maomah. Nawhani ano tatosa ci ina iso aci mama iso matayal, caka deng ko kamay. Caka herek ko tayal, saka 'aloman ko tamdaw mapapaliw, harakat ko tayal, maemin ko tayal, mafana' to. Hay! Maherek, malahok. Mikasoy ko mato'asay tayraw i lotok. Onini a kasoy i, o sapitangtang to hemay, sapitangtang to dateng, o sapitangtang to nanom, sapingingoy. Adihay ko tayal no kasoy. Kafana' kamo haw? Hay! Hay, hatini ko sifana' ako. Aray, mamo! Hay, nokay to kita. Micelem to ko cidal i, minokay to kita. Aray han ako kita, o paliw ako. Ano awaay kamo i, takarepon ko tayal no mita to, no mako to cecay a romi'ad. Sa, ano cima to ko mamipaliw i, a katawaran kami haw? Hay! Kaminataw! Lalomir, 'olongen no kakasoya ko minokay! Mokay to kita.